Bienvenido a Historias B. Yo soy B y esto es 3 historias de parejas de Reddit y más. Mi marido y yo queríamos tener un hijo, pero cuando nos embarazamos descubrí que salía con mi hermana. Hay momentos que uno guarda con cariño y otros que se dan atrapados como un nudo en el estómago. Yo recuerdo el día en que le conté a Diego que estaba embarazada. No fue un accidente, lo habíamos hablado, lo habíamos soñado, o al menos eso creí. Recuerdo sus ojos, esa mezcla de sorpresa, miedo y algo más. Algo que en su momento no supe leer. Pero los días pasaban, y cuando no hablaba del bebé, cambiaba de tema. Se encerraba en el baño más tiempo de lo normal. Me decía que estaba estresado, que no dormía bien, y yo lo justificaba como hacen muchos cuando aman. Una noche me desperté con el sonido de su celular. Estaba en el sillón escribiendo. Le pregunté con quién hablaba. Con mi hermana, me dijo. ¿Con tu hermana a las 3 de la mañana? No respondió. Solo se levantó, se encerró en el baño otra vez y no salió hasta el amanecer. Algo dentro de mí ya sabía la verdad, pero todavía no quería verla, hasta que un día, sin pensarlo demasiado, revisé su celular. Ahí estaba, conversaciones, fotos, mensajes de voz, de su hermana, pero no la suya de sangre, sino la mía, mi hermana. Ella que venía a casa con una sonrisa perfecta, que me tocaba la panza y decía que sería la tía más consentidora. Ella, la misma que me prometía que jamás dejaría de cuidarnos. Los mensajes no dejaban lugar a dudas. Llevaban meses viéndose, desde antes de que yo quedara embarazada. Habían hecho planes, tenían una habitación lista, y mientras yo tejía sueños, ellos tejían mentiras. Me fui, no por cobardía, sino por dignidad. Guardé mis cosas, agarré mis ultrasonidos y me fui sin decir adiós. Mi hermana, o la que fue alguna vez, me escribió. Dijo que no fue su intención, que el amor se da. Diego nunca escribió, nunca llamó hasta el día de hoy. Tuve a mi hija sola, la crié sola, y cada vez que lo miro, recuerdo que el amor también puede doler, pero que hay dolores que limpian, que hay traiciones que te salvan, porque no perdí a Diego, ni a una hermana, me perdieron a mí, y yo me encontré. Regresé con mi expareja pensando que había cambiado, pero fue un error. Dicen que si vuelves al lugar donde fuiste feliz, solo encontrarás ruinas. Yo quise volver, volví a él, y hoy me arrepiento con cada parte de mí. Él fue mi primer amor, de esos que te marcan, que te sacuden el mundo, que te enseñan lo que es volar y también lo que es caer. Éramos jóvenes, inseguros, torpes, y aunque me dolió todo lo que hizo entonces, nunca logré dejar de pensar en él. Años después, cuando volvió a escribirme, sentí ese nudo en el estómago que solo provocan los amores no resueltos. Me dijo que pensaba en mí, que había cambiado, que si alguna vez aún quedaba algo entre nosotros, merecíamos darnos otra oportunidad. Y me lo creí. Me lo creí porque yo también quería pensar que la gente cambia, que el tiempo cura, que el amor evoluciona. Las primeras semanas fueron un sueño. Cines, mensajes de medianoche, flores sin razón, promesas de un futuro juntos. Volvió a decirme te amo, como si nunca hubiera dejado de hacerlo. Pero poco a poco, sin darme cuenta, todo se volvió gris. Sus bromas empezaron a doler, sus ausencias se hicieron constantes. Ya no preguntaba cómo estaba, solo se molestaba si no respondía rápido. Comenzaron los celos, los silencios pasivos, agresivos, los reproches disfrazados de cariño. Y yo, como antes, empecé a justificarlo. Está estresado, seguro soy yo la que exagera. Las relaciones requieren trabajo. Pero no era eso. Era que simplemente él seguía siendo el mismo. Solo se puso otro disfraz. Uno que ya conocía de memoria y que yo, por nostalgia, quise creer. Lo más duro no fue el darme cuenta que él no había cambiado. Lo verdaderamente devastador fue entender que yo sí, que ya no era la misma chica que lloraba por su atención, que ahora me dolía más traicionarme a mí misma que perderlo a él. Recuerdo el día que me fui. No hubo gritos, ni drama, ni portazos. Solo una mirada cansada, una maleta y el eco de mis pasos. Y él, parado en la puerta, sin saber qué decir, porque esta vez ya no iba a volver. Volver fue un error.
pero también fue necesario, porque necesitaba comprobar con mis propios ojos que lo que alguna vez llamé amor no era más que dependencia disfrazada de destino. Hoy no le guardo rencor, solo me guardo a mí, porque por fin entendí que no todos los círculos se cierran con un reencuentro. A veces simplemente se rompen, y está bien. Cuando vi su sonrisa, supe que el amor se perdió, al menos el que él tenía hacia mí. Siempre pensé que el amor se acababa con una pelea, una traición, un adiós claro, pero a veces el final se esconde en las pequeñas cosas, en una mirada que ya no se cruza, en una sonrisa que dejó de ser para ti. Recuerdo esa tarde, íbamos caminando por la plaza cuando ella se acercó. Una ex compañera del trabajo, dijo él, simpática, guapa, de esas personas que parecen brillar un poco más. Conversaron como si yo no estuviera, reían, se hacían chistes, y ahí lo vi. Esa sonrisa que antes era mía. No sé cuánto tiempo estuve ahí, parada, fingiendo que todo estaba bien. Solo recuerdo cuando nos despedimos de ella. Él no dejó de mirarla, hasta que se perdió entre la gente. Esa noche no dije nada, y la siguiente tampoco, pero empecé a observar cómo le llegaban notificaciones y cómo le llegaban notificaciones y él bloqueaba el celular, cómo me abrazaba con un brazo, mientras con el otro seguía escribiendo, cómo su atención ya no estaba en mí, ni siquiera en nosotros. Hasta que un día lo vi reírse con ella, no en la plaza, sino en su historial de llamadas, en los mensajes guardados, en las fotos que pensé ya no existían. No hubo una infidelidad física, o tal vez sí, pero lo peor fue la emocional. Había dejado de elegirme, había comenzado a amar a alguien más sin siquiera tener que tocarla. Me costó entenderlo, aceptar que uno puede estar al lado de alguien y aún así sentirse invisible. Pero lo dejé ir, no con odio, con tristeza sí, pero también con dignidad, porque aprendí que cuando a alguien te quiere, no necesita esconderte nada, ni mirar a alguien más para sentirse completo, y que si alguna vez tengo que competir por la atención de quien amo, entonces ya perdí. Si te han gustado las historias, no dudes en dejar tu like y seguirme en todas nuestras redes sociales. Comenta tu historia favorita o compártenos la tuya si quieres que aparezca en un próximo video. Recuerda que yo soy B y esto fue Historias B. Muchas gracias.